Make e better for you, my confirm person. Good morning, good afternoon, good evening, depending on the time wey this video take reach you. My name na Laworo Favour, and I welcome you to Open Heavens Daily Devotional for Friday, wey be the 23rd day of August 2024. Our topic for today na Preserve the Sheep. Our Bible reading, e dey come from the book of Acts chapter 20, from verse 28, wey carry body go reach 31, and we go read am. Make una take care of una sef and all the people wey the Holy Spirit don put under una, because na una be the leaders for God church wey e buy with im only pikin blood. I know say after I don go, wicked people with bad mind go come join una, and these people, dem no go sorry for the sheep at all. And even among una, some men go stand dey teach lie lie things, come draw people follow body. So make una shine una eye and remember say for day and night for 3 years, I no stop to dey cry as I dey warn una. Our memory verse for today, e dey come from the book of Matthew chapter 7, verse 15, wey tell us say, make you shine your eye, because lie lie prophets go come like sheep, but for inside their heart, dem be wicked animal wey dey kill. Make we enter today message, make we hear wetin God get for us. Don't forget to like this video, subscribe to this channel, and on the notification bell. Shepherd fit fail e sheep in two major ways. One of the way na number one, if e no give dem food, this one go make hungry beat dem until dem kpoof. While the other one na if e no protect dem from wetin wan harm dem. If you be leader inside the body of Christ, wey God don place over some of his sheep, you must make sure say you keep dem, you preserve dem by giving dem the correct word of God as food, and you protect dem from false teachers wey be actually wolves in sheep clothing. For inside Acts chapter 20 verse 28, e warn shepherd well well say make dem feed the flock with care. If you no dey teach the people of God wey God don put under your care the true and complete word of God, you dey kpoof dem spiritually, and God no go sorry for you for that one. No human being fit live long enough if e no chop better food. So also, the souls of the people wey God don keep for your care go kpoof if you no feed dem well. As you dey teach dem prosperity, make you still dey teach dem how to live holy. As you dey teach dem about Jesus Christ love, make you no still forget to teach dem say e na consuming fire. No worry about the church growth, do wetin God call you to do. Only him go grow a church. The apostles, dem dey always dey take out time to warn the sheep about false teachers and their teachings. We go see that one for 2 Corinthians chapter 11 from verse 13 to 15 and 2 Peter chapter 2 verse 1. Dem dey always dey protect the sheep from wolves, and we must do the same thing. Different different kind of doctrines dey go around nowadays, and dem dey completely opposite to God word. No comot your mind, no say, "Abeg, e no matter." Tell your people say make dem no listen to those kind of teachings. If you no tell them to stay away from those kind of teachings because you no wan offend anybody, then you don leave them, make wolf chop them. So your job be say social media don create many opportunities for fake teachers to confuse some of the sheep with their teachings. The sheep fit see person wey dey do miracle, make dem be like the Berean Christians wey God talk about for inside Acts chapter 17 from verse 10 to 7, wey be like say anytime wey dem hear the word of God, dem dey go always check am whether wetin dem hear so e dey against wetin God teach dem. Whether you be pastor, you be head of department, you be house fellowship leader, or you be papa and mama, you must make sure say the people wey God don place over you, wey be your responsibility so, devil no chop them. Our key point for today na to two set of people. If you be leader, teach your people the word of God wey dem no mix with anything. And if you be follower, make sure say you confirm every teaching like the Berean Christians. Na here we take come to the end of today message. Make you no forget say our topic for today wey we consider na preserve the sheep. And this one come from the Open Heavens Daily Devotional wey be say Pastor E.A. Adeboye, wey be the General Overseer of the Redeemed Christian Church of God worldwide, write. This na still Favour's blog and my name na still Laworo Favour. Abeg make you no forget to like this video, share the video, subscribe to this channel and turn on the notification bell. Thank you to those people wey don already do am. If you never do am, abeg make you go ahead right now and subscribe. We go see you for the next video.